Bei mer ass d'Florence Engel. Florence, hei steet en a senger ganzer Pruecht, déi Play Base, wéi Dir dat nennt beim Verband. Erklär nach eng Kéier kuerz, wat ass eng Play Base? Also eng Play Base, also fir d'éischt mol schéine gudde Mëtteg gewënscht. Eng Play Base ass eigentlech e Spill fir d'ganz Famill. Dat ass schéin, dat reimt. Dat heescht, d'ganz Famill kann dovunner profitéieren, vum Klengkand, wann an der Schaukel ka sinn, bis dee Groussen, dee mam Fussball ka spillen. Et huet een d'Méiglechkeet, e Briet dran ze setzen, wou d'Lächer sinn, wou een de Fussball derduerch schéisse kann. Et kann een eng Kloterwand dra man. Et kann een awer och Wann d'Mamm owes midd ass, eng Hängematt dran hänken. D'Schaukel hu mir dran, d'Réng sinn dran, de Boxsak, mir hunn dee missen erofhuelen, well d'Kanner hu schonn därmoossen derwidder geschlo, dass eis Kamera, eis Haaptkamera hei, Dir gesitt déi mannen matzen dra stoen, geféierlecht Liewe gefouert huet. Sou gëtt et déi natierlech a verschiddene Gréissten, jee nodeem wéi vill Plaz dass een huet. Genau, also dat do ass elo de Modell L, M, an da gëtt et nach de Modell L, dee steet bei eis virun eisem groussen Zelt. Dat ass nach esou gutt e Meter méi laang. Vun der Héicht hier ass et awer gläich. An do kann een natierlech bësse méi a méi grouss Saachen drunhänken. An lo steet se a sech nach net ganz, well soss hätt se net méi op de Stand hei gepasst, well et sinn och nach Féiss drun. Déi Féiss, déi kann een dann och, sief et am Bëton, sief et ënnert de Wuess, verankeren, ne? Genau, also dat gesäit een dann herno net. Dat heescht, dat kann ee ganz normal wierklech fest an de Buedem setzen, Buedem driwwer man, Wuess driwwer man oder eben, wann ee lo wierklech vill méi Sport ka man, kann ee sech och esou Turnmatten drop maachen. An da gesäit een déi Féiss net an steet awer schéi stabil dran. An dat ass da wierklech esou stabil, dass een och mat de Réng zum Beispill oder mat der Schaukel Vollgas ka ginn? Do kann ee wierklech dru schaffen a Sport maachen. Wéi vill kascht dat Spill? Also elo beim Modell M mat Zubehör läit ee gäre esou bei ëm déi 2.000 Euro. Dat ass also dat, wat eise Gewënner elo kritt. Et gewënnt een ëmmer, wann ee bei de Verband kënnt. Do hutt Der alles, fir de Professionelle, fir de Privatmann. Jo, gudden Service vu mir a vun all menge Kollege virun allem. Dann hu mer vum Gaart fir den Hobbygäertner bis professionelle Gäertner. Mir hu also wéi gesot vill Blummen. Elo och d'Fréijoer hate mer Setzgromperen, Setzplanzen. Mir hu vill Spillsaache fir d'Kanner, Bruder, Siko. Et kann ee wierklech vill bei eis fannen. Natierlech och fir d'Baueren hu mer Saachen do, wat se och alles brauchen op hirem Betrib, fir no hiren Déieren ze kucken. Wéi ass de Verband normalerweis op a wou sidd der ze fannen? Also mir d'Haaptzentral, dat ass hei zu Colmer-Bierg um Rouscht. Do si mir moies vun 8 Auer do, Mëttesstonn hu mer eng Stonn zou vun 12 bis eng an da si mer duerchgehend bis 6 Auer owes op. Dann gëtt et eis zum Beispill zu Jonglënster, zu Léiweng, et gëtt eis och an der Belsch. Et gëtt eis am Norden zweemol, also mir si wierklech ze fannen duerch d'ganz Land. Méi Informatiounen op deverband.lu. Genau. Tiptop. A Merci fir dee schéine Präis, dee mer dierfe verspillen. Hu mer vun Häerze gäre gemaach.